Woe, woe. Han kawoe ka jak lé asèe geuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kata penghormatan, hana lôn peupanyang lé mukadimah. Lôn peusadeue laju bak ureueng nyang awai bunoe kon. Karena taingat watèe nyang hana, watèe nyang han sép. Kru seumangat dan terima kasih kepada keualon mandum, Abu Teungku dan meunasyid keu mandum jamaah nyang ka hadir bak uroe bahagia nyoe. Teungku-teungku, abu-abu mandum nyang mawasa jih. Lôn peureulèe lôn peugah padit-padit krek nari mantong. Nyang phôn, nyang phôn, PA nyoe, atra tanyoe ureueng Aceh lagèe ka beutrang lé Teungku Haji Sarjani bunoe. Oleh sebab nyan, na pakat tapeurampông mandum undang-undang PA nyang gohlom lheueh. Na pakat piléh PA. Na pakat rumoh Aceh. Na pakat rumoh Aceh. Piléh PA. Na pakat bandum bukti MoU nyang gohlom lheueh tapeurampông lagèe bendera di lambang, na pakat. Piléh PA. Piléh leumoi mi. Hinoe piléh leumoi. Dalam watèe hana trép lé, syedara lôn meutuah. Dalam watèe hana trép lé, meunyoe teuka uroe nyoe lapan uroe teuk sagai. Lapan uroe teuk neujok keu keupeurcayaan keupada PA. Neujok keu keupeurcayaan keupada PA supaya mangat tujoh mandum peue nyang gohlom seuleusoe. Meunan cit di sini, peue nyang gohlom lheueh akan tapeulheueh mandum. Ureueng mandum nyang lôn peumulia, bunoe na neudeungoe ka geupeugah lé Haji Uma. Nyang geupeugah Haji Uma meunoe, hana geumupakat soh, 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 keudroe Jakarta nyang peugah laju. Geupike lé mak nanggroe lagèe mak geutanyoe, ureueng ribu. Nyan dum. Meubak lôn sibagoe waki hana geupeugah. Peue nyang ka teujadi uroe nyoe, hana sapeue pih nyang ka teujadi. MoU hana sapeue pih nyang ka rampông. Nyoe. Tulông nyang na mak aneuk miet, bèk gadoh laloe, nyan aneuk manyak ubé ôk gadoh. Tulông jak jok u panggong siat. Nyoe aneuk miet, ho ka ma, oh ma aneuk miet, ho teuh. Gata tapeugah buet di gata. Gata aneuk manyak, han gata. Jak jok u panggong. Nyang peureulèe lôn peugah lom sigoe beutôi adalah neupiléh keuh inoe di Sigli Leumboi Lhèe dan Leumboi Limong di Banda Aceh, supaya mangat seungkran mandum, supaya mangat seungkran mandum peue nyang tacita-citakan, peue nyang tapeugah. Lôn Sajani hana halangan, hana bitéh. Padum nyang sép, usaha anggaran tajok laju. Asai mandum beumaju Aceh, beumaju Pidie. Nyoe kheueh nyang peureulèe tapeugah antara di Banda Aceh dan di Sigli beusingkron mandum. Beusapupakat mandum. Teungku abu-abu mandum. Lôn teupiléh. Meunyoe Allah keuheundak na keupeucayaan droe mandum. Insya Allah, mudah-mudahan peue nyang ka geuamanah, peue nyang akan tapeugah masa ukeue, bunoe na deungoe dari partai koalisi, mandum partai nasional di Banda Aceh kamoe ka siap untuk tajak lakèe undang-undang pemerintah Aceh nyang gohlom lheueh MLC supaya jipeuseuleusoe seubagah-bagah mungken. Wak partai nasional ka siap. Kamoe keuneuk partai koalisi. Dan insya Allah, nyoe keuh alhamdulillah, meunyoe teupiléh lagèe ka 5 thôn nyan adak jeuet mandum perjanjian undang-undang UPA, dan meunan cit mandum. Mudah-mudahan. Dan sigoe teuk, jinoe hana peue teukeujot. Lagèe ka peugah bunoe, nyoe ulama ka meusajan geutanyoe, ka meusapat geutanyoe. Jadi na sidroe dua lagèe peugah bunoe Iblih bunoe, wajar iteubiet, karena ulama ka sayang tanyoe. Nyang keulhèe lôn peugah, geutanyoe mandum investor luwa nanggroe akan jitamong u Aceh, akan jiba péng u Aceh, akan jak peugöt peue-peue nyang mungken teumasok Sabang. Meunyoe PA meunang, meunyoe PA ka meunang, wallahu alam, lôn hana peugah. Awaknyan ka siap. Uroe Rabu keujadian, uroe Jumat insya Allah. Jika takan tanyoe meunang, awaknyan jitamong laju uroe Minggu atau Senin. Supaya pakon? Tanyoe perjanjian, tanyoe nyang teuseusah jinoe, pengangguran leupah le. Hana tapakat gob, tayakin gob untuk jipeulebur nanggroe tanyoe hana pucék langèt, Teungku. Nyan mandum kaya kata, pengangguran le, pengangguran meutamah le, gejolak sosial meutamah, dumpeue-dumpeue akan teujadi. Peureulèe kaya bagaih jak peubloe sabu-sabu, meurampok, mencuri, menjagal dan sebagainya. Jinoe ka timoh harta barô. Lagèe nanggroe luwa kalon, kacok organ aneuk miet jak peubloe. Beuhati-hati Teungku. Beuhati-hati Abu Lôn, syedara lôn mandum. Nyoe gejolak sosial meunyoe ata nyan hana tahadapi jinoe, peue keuh akan jadi Aceh masa ukeue. Dan mudah-mudahan droe-droe bandum siap neupeumeunang 55. Siap! Siap peumeunang 55. Siap! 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 Siap peumeunang Sani Abdullah. Siap peumeunang Mualem Dakhalek. Amin. Amin. Terima kasih. Mungkin nyoe jeuet peusab, untuk tuboh ini akan sambung bacut. Nyoe peukara akidah, peukara ulama untuk masa ukeue. Kepada Bupati, silakan dengan hormat. Bak lôn nyoe mantong lôn peugah. Lôn pakai billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hidup Ahlussunnah wal Jamaah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan syukran lillah, salatan wa salaman ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Mandum-mandum gurèe lôn tuan, para tokoh nyang lôn tuan muliakan. Sigohlom baca doa, ingin lôn tuan peugah bacut. Teungku-teungku banmandum bunoe ka neukalon. 99% ulama Pidie bunoe mendukung Sarzali dan mendukung Mualem. Bukan hanya ulama Pidie, 99% ulama di Aceh mendukung Mualem. Oleh karena nyan, teungku-teungku banmandum, nyang peureulèe lôn peusampoe bak droeneuh, pakon lé ulama nyoe geudukung Mualem. Geudukung Mualem nyang peurtama karena untuk wibawa Aceh, karena untuk maruah Aceh. Nyan nyang peurtama. Nyang keudua, lé ulama-ulama ka geupike, ka geuistikharah. Hana pat laén nyang jeuet geuharab agama keu depan. Hana pat laén nyang jeuet geuharab Ahlussunnah wal Jamaah keu depan, melainkan bak calon lumboi limong, yaitu Gubernur geutanyoe Muzakir Manaf. Maka oleh karena nyan, demi untuk kejayaan Islam, demi untuk kejayaan Aceh, mari teungku-teungku banmandum, geutanyoe bersatu padu, geutanyoe tajaga kekompakan demi untuk maruah Aceh. Hidup Ahlussunnah. Teungku-teungku banmandum, Aceh hana akan maju meunyoe kon an Ahlussunnah wal Jamaah. Maka oleh karena nyan lôn instruksikan kepada relawan Aswaja Pidie, walaupun gohlom geukukuhkan, tidak boleh berpihak kepada pihak yang lain, untuk Banda Aceh dukung Mualem dan untuk Pidie dukung Teungku Haji Sarzali. Nyoe kheueh nyang dapat lôn tuan sampaikan mengingat waktu. Sigoe teuk, geutanyoe beukompak, geutanyoe beubersatu padu demi untuk kejayaan Aceh geutanyoe. Insya Allah, apabila PA menang, apabila Mualem menang, agama akan jaya, Ahlussunnah akan jaya. Manakala Ahlussunnah akan jaya, Aceh nyoe akan ikut jaya, sebagaimana jameun Iskandar Muda. Oh noe mantong, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hidup Ahlussunnah wal Jamaah. Hai, alhamdulillah. Hidup Ahlussunnah wal Jamaah. Hidup ya. Yang terakhir geutanyoe, hoi, Abu di Barieh, yaitu Teungku Abu Bakar Barieh. Yang terakhir, neudong biat. Nyoe leubeh peunteng lom, beserta